Hello, The Kei Lianpi Show Facebook page panin ah ong muak ing ei. Hin tulaitak pen nai 3 le lang AM lian sa ding a maw. Hin ah, a ihmut hun mahmah ta, ahi zongin ah hih kong gen ding thu khempeuh video bawl lo a, ong hawmsawn lo a, ihmu thei lo ding ka hih manin ah hih video ong bawl ing ei. Hin ah bang tawh kisai hiam cih leh, zani neighborhood food court ah pan mi sai khat na kipan ing in ah, zingsang nai 10 le lang pan nitak 12 le lang dong na sem in ah ka omna panin ah kong hopsawn nop thu hi maw. Ok. Hin ah a masa pen in ah hih dan a kihopsawnna khat peuhpeuh ei mite sung om tak ciangin ah a hawmsawnte pen kipilsak ahi zongin ah, nang bang ciang tunga nang bang ciang thei kisa cih dan a kigensiatna tam peuhmah. Tua ciang pawlkhat bel tua dan a kitheisak a hawmsawn zong bel om maw. Ahi zongin ah, hih dan a experience khawng ahi zongin ah hong kigen tak ciangin ah bad comment khawng kipia pahpah tak ciangin ah ei mi sungah a theisa, a telsa, a musa, a thuaksa tampi takte in hong hopsawn ding uh thu pen hong hawmsawn lo, hong hawmsawn ngam lo hi maw. Hin kei bang tun a kipan tung ka hih tak ciangin ah tua dan a mi a kipansa ten ah a feeling te uh, a thuaknate uh, a muhnate uh hong hawmsawn ngei in ah tuate na en khin leh kei a dingin ah tampi nuamtuam ding. Ahi zongin ah tua dan a hong hawmsawn pen ei mi sungah tawm mahmah. Ahih manin ah ken zong tun ka tuahkhak thute hong hawmsawn ding hi ing ei. Nidang ciangin ah khangthakte sungah mare saibawl thak nuam ahi zongin ah business khat peuhpeuh ahi zong a kipan nuamte a dingin ah phattuamna om dingin ah lam en ing in ah hih video a tawp dong ngetsak un cih tua zong hong thum nuam ing ei maw. Hin ah khasum sanga mi khutnuai a na sem a hanciam mahmah, gim mahmah se lecin na khasum ngah zah mah ngah in ah a khang pen le 100 khawng khang in ah mare nang a ding bangmah om tuam lo nasepna panin ah nang a ding ngiat in ah hanciam in ah tua danin kei hong kipan nuam ing, nidang ciangin ah kipan nuam ing na cih leh hih video hong ngetsak in maw. Ok. A masa pen in ah kei pianzia khat hong gen leng. Nidang in ah kei pen sum le pai sangin ah mare lawmta kizopna ahi zongin ah, khat le khat kizopna pen thupi sak zaw maw. Hin a gentehna ka phawk pat ah bang hiam cih leh a beisa Sen kum thak lai lampi a mi khat tawh kithuak in ah aman bel hong thei ngei, ken bel telgawp keng maw, ken zong mu ngei, a min zong thei keng. Hin ah hih bel leiba sikna hi lo maw, a thuak ka genna na kisuang kei un la. Kei Lianpi sum na pua na hong ci, ken zong pua mai ing ci. Guys, I am honest maw. Kei pen ka lungsim siangtho mahmah, ka puak le pua, ka puak kei le pua lo hi za. Pua mai ing ci. Pia ngang lei tawi ve ci. Na bang ding a ka ci leh za duh lua ing in ah ka za lei pak nading nei vet lo. Kha bei ciang lawh kik ning ei hong ci. Aw ci. Pia ngak ei va pai phek, va pia kei kei ve. Hin ah tu dong pia kik lo. Nih vei thum vei khawng kimu khin tua khin zawh. Hong en gualgual nong pia lo, ken la si kik se lo. Tua khit zawh ciangin ah Zomi khapa bawlung puan man pawlkhat mane, 1000 dektak cian lai hong kipia nai lo khempeuh maw. Hin tuate zong hong kipia nai lo. Hin tua dan ci mai ni. Pawlkhat in ah sum hong khak ning ei, na ban hong khak o cin. Khak ding ka cih pen ka ban kat copy in, ka pai kawm a message dang khawng mu in mangngilh zel cih dan e maw. Hin sum ngah ding takpi khawng pen message en lo ciang kigen hun om. Sum pen it mel lo. Sum pen it mel lo cih ciangin ah a it lo, a deih lo cih, a thupi sim lo cih dan mel keng in ah. A tua dan ka gen tak ciangin ah ka lungsim sungah mi thum mi li khawng suak pan in ah kua teng hiam cih leh Doctor Mung tawh U Cing Sian te unau teng tawh maw, Huaipi Niangpi. Alright, na muh leh, hih video na muh leh, na thu kimuh leh, hi mai na ci leh cin maw. Hin ah nunglam tua nungkum May kha bei khawng ah kei tawh kisai nong muh zia uh hong gen un ka cihna nuai zong sum nop zat luate hong kici maw, hong thei mahmah ten, nunau Cing Sian te khawng mah hin te a dang zong ci om. Hin tua dan nam hi ngei maw. Ahi hangin ah nai 20 le, sorry, nai 14 sung na ka sep khit zawh tak ciangin ah ringgit 137 ngah, 137 pan a zian pen mare saisap pen 60. Tua khit tak ciang a zian pawlkhat om ding. Ka ni tha khat zong cian lo e maw. Hi in ah tua bang na ka sep tak ciangin ah sum ka itna pen hong khang mahmah in ah, den a ka phawk pak a ka gen, tua teng tua teng sum om lai cih teng lai khak in ah mane. Sum a lem thei dia, a lem ciang khak in aw cih dan a lai khak kai ve. Hi in ah nasep ka kipatna sungah zong mane gim cih taka gim in ah, mi deihzah ngah i khot mel loh ciang bang i lung leng mahmah hi maw. Hi in ah hih video a mu, zani ang muten hih video na mu leh maw, nui nu ci in ah, a hiang in ah tun bek ka lungleng nawn kei maw. Tha ngah ing in ah, tua ang a tha ang pia hi ing ei. Hi in ah a taktak a kei zong thapiakna a lunggulh mahmah ka hih tak ciangin ah ken hih ka nung a hong pai lai ding mane, kupai sipuai hong ding ten ah thapiakna kisam ding cih tak cih ngaihsutna tawh hih video mane, organic mahmah ci mai ni, a fresh mahmah, upmawh thu gen hi nawn lo in ah, ka tuah thu lian mi hong hilh cih dan hi nawn lo in ah, kei tuahkhak thu taktak pen hong hawm sawn ta hi ing ei. Hi in ah mailam ah saithak bawl ding ten mane, den a a masa penpen a ka gen dan mah in ah khasum sang panin ah mane, nasem nei a khasum a pia, tua dan boss hi nuam ing maw. Mi nasem sangin ah mi khasum a pia, nasem a nei hi nuam ing a cite na mane, mailam ah na kipat tung uh pen haksa mahmah kha ding, na lungkiatna uh zong tam mahmah kha ding hi. Ahi zongin ah lungkia kei un cih tha ang pia hi ing ei. Ok. Sum pen ithuai mahmah ta hi. Hi in ah zani sem, tuni sem, tuni bang pen pek khat pek nih ngah nading pen haksat mahmah lam ka theih tak ciangin ah tui nangawn sai-ah dawn ngam nawn lo in ah mane, mineral water lei ngam nawn lo in ah tui minsa suang in ah tua dawn ta hi ing ei. Ma, tua dan hi ei. Hi in ah ka gen nop bulpi ah bang hiam cih leh khangnote in ah sum i it thei a, sum i thupisak ding. Pawlkhat bang pen bia dawn in ah kham mahmah khin napi in ah, a dang dawh lah, vaikhak lai veve lah gai zo lo cih dante ahi zong maw. A dang tawh pen gentehna kong genna hi in ah, an le tui khawng a vaikhak ahi zong, nidang a kei nuntak dan a nungta na mu leh maw. Hih video tawnin ah khawl leu cin maw, sum it theihna nei leu cin, tua hong deihsak ing ah. A khit zawh ciangin ah ka gen nop bulpi ah bang hiam cih leh, sipuai kipan nuam ten ah mane, mailam ah kei zong hih dan in ah sai hong nuam ing a cite in ah mane, lampi tampi om in ah hi thei lua hi cih a masa in hong gen nuam ing ah. Tua a hi theih nadingin ah nambat khatna skill mane, siamna i neih kul. Tua hi in ah tu laitak a na nasepna ah mane, na nasep khempeuh pen tel mahmah sawm inla, theih mahmah sawm in. Tua khit zawh ciangin ah thadahna ahi zongin ah, chengsuaina cihte pen zongsang sawm het ken cih tua hong vaikhak nuam ing ei maw. Hoihtak tua teng lian a kisap leh na ngai kik unla. Tua khit zawh ciangin ah khasum sang ding cih ciang tawh na sem kei unla mane. Hih ka nasep pen kei sep hoih pen ding a mane, kuakua ka kim ka pam ah kuakua om kei a, ahi zongin ah hoih pen mah in ka sem ding a, kuaman hong huh kei zong kei ken ka sem thei ding a maw, ka tunga ten kuaman hong mu kei zongin ah hoih pen mah in ka sem ding hi cih ngaihsutna nei unla, tel mahmah sawm unla, kuamah hilh kul lo in ah thei ning ei. Mitsisan thei ning ei, mangman kawmsan thei ning ei, lasa kawmsan thei ning ei na cih dongin ah na nasep hanciam unla. Tua tawh kizui in ah mane kum 2 khit, kum 3 khit, kum 4 khit, kum 5 khit zawh ciangin ah no le no din sawm un cih tua maw, a ding nuam ten ah kiding thei hi cih tua hong gen nuam ing ei maw. Hin mihing pen ukna kibang lo, tua kong gen teng zong pawlkhat a ding a khasum san mah hoih zaw e, hih cia zaw cih ten zong om ding maw. Ahi hang tua pen no thu. Ang tua hih video pen mane, kupai a sipuai a kipan nuamte a dingin ah kong gen ahih tak ciangin ah tua hong gen hi ing ei maw. Tua khit zawh ciangin ah ka video pen a tawpna hong hi pah ta in cin ah, sum tawh kisai a hoih lo a na muhna khempeuh phiat ding na lungsim sung pan maw. Sum neite kiphasak ei, sum neite bang ahi zong, sum a nei hang pil kei ci zong, tua dan sum neite tawh kisai a hoih lo a na muh khempeuh phiat maw. Tua hi, khangnote, guys, a hoih pen ding, a sang pen ding, kong deihsakna le kong hopsawn nop luat man hi maw. Hi in ah script zong tampi at man keng in ah ka lungsim sung om dan, organic taka ka thuak dan hong gen hi ing in ah, tua khit zawh ciangin ah a tawpna ah mare tuni Kelian pin panmi zuak ciah theih cianga, na ni ei cia thang pia maw, panmi nek ne ding ang pai zong hi masa het lo, panmi a duh lua zong hi lo napi in ah Kelian pi thang piak nop mana panmi hong ne khempeuh hong it ing ei. Okay, I really love you guys. Zomite khat le khat i kithapiakna pen thupi sa mahmah ing ei. Maw, lungdam mahmah hi cih tua hi video tungtawnin hong gen hi ing in ah, na muh khak zenzen uh le zong, na muh hunhun ah maw, tua ni a ka nek pen Kelian pin lungdam hong ko hi cih tua na ciaptehsak un la, hong thangpia lai ding maw, hong hopih a comment pana thangpiate zong na vekpi in ah lungdam mahmah ing. Tua hangin ah tuni ka nasep zong nuam mahmah ing maw. In ah tampi zong khawng nge, zani a sangin ah tamzaw na khawng pah ing ei. Nong thapiakna hang uh hi maw. In ah panmi sai hong tai tak ciangin ah bawlung puan ki-order thei lai ta maw cia lunghiangte zong maw, bawlung puan zong ki-order thei lai a, puan, pawlpi puan ding ahi zongin ah, lawmta puan ding ahi zongin ah, puan T-shirt printing na deih bangbang uh ki-order thei veve lai ding a, na ka sep kawm hangin ah service pen hoih zaw ta ding hi. Maw, nidang danin ah, nidang bel hong order lo hong phamawh kei e cih dan pian tawh om hi tia le, dena ka cih dan a sum it pha lo maw. In tun pen order pek khat pek nih, puan silh khat silh nih hong lut bek ding nangawn zong thupi sim takin ah hong dawng ta ding hi ing cih tua hi video tungtawnin ah hong gen ing ei maw. In ah kei pen ka gen banga sep nuam a sa. In ah zani ka account ah hi video en tampi in zong thei lo mai thei, video khat hong bawl ning ei ka cih pen. In ah tua cih khin kai tak cianga ka gen banga gamta kei leng pen om thei lo. Thei tak ciangin ah ihmut hun pipi, a hut pipi, thadah pipi a hi video hong bawl hi ing ei. Alright, hi video tungtawnin ah mare, a dang ka belh gawp khong tam gawp kei ta in ah, ang dena a thupi pen ah kong gen mare, nasepna ah i tel mahmah ding, i siam mahmah ding cih le sum it mahmah ding cih kong gente na ciaptehsak un la. Khat le nih phattuamna na om ngiat nading uh maw. In ah hih Kelian pi kipilsak lua, pau dan hoih kei lua ci a, bangmah na lak nop kei teitei le kei kisum lo, nang kisum na hih manin ah maw, kei kua cih hong mang ngiat un la maw. Hong awlmawh ken la, hong thupi sim ken la, ang ka thugen bangin ah zui lecin nang a dingin ah na khangto ngeingei ding. Nang pen a lawhcing ding a daupai ding, confident a nei ding maw. Mi a dingin ah khut a bengbeng ciang bek hi lo dingin ah, nang a dingin ah min khut hong beng ngiat ding. Tua ding ang deih hi ing ei. Nang a dingin ah khut beng nuam hi ing ei maw. Zomi khangno khat a lawhcin a a daupai a, minam dangte banga boss a pian thei leh, I am ready to clap my hand maw. In ah no a dingin ah khut beng dingin ah kigingsa in om hi ing. Hong lawhcing un, hong daupai un cih kong deihsakna le kong thupha paihna le kong hopsawnna ci ni. Ka video hi panin ah hong khak bawl ning ei. Lungdam mahmah ei.